Mari teman kita pergi ke gunung Tuhan, ke rumah Allah kita. Mari teman kita pergi ke gunung Tuhan, ke rumah Allah kita. Dan Dia akan mengajar kita agar hidup dalam jalan-Nya. Pengajaran datang dari Sion, firman Tuhan dari Jerusalem. Come and let us go up to the mountain of the Lord and to the house of our God. Come and let us go up to the mountain of the Lord and to the house of our God. And He will teach us of His way, and we will walk in His path. And the law shall go forth from Zion, and the word of the Lord from Jerusalem. Sekali lagi, mari saja. Mari teman kita pergi ke gunung Tuhan, ke rumah Allah kita. Mari teman kita pergi ke gunung Tuhan, ke rumah Allah kita. Dan Dia akan mengajar kita agar hidup dalam jalan-Nya. Pengajaran datang dari Sion, firman Tuhan dari Yerusalem. Jadi, kita lanjutkan cara mengabarkan Injil. Doa dulu. Kalau di Jeremia diajar oleh Tuhan, runtuhkan dulu, baru bisa dibangun. Sekarang kita lihat bagaimana Tuhan Yesus mengabarkan Injil. Mari kita berdoa. Tuhan Yesuslah menjadi teladan kami. Tuhan Yesuslah guru kami. Gelah idah kami, kuga Kam ngabarken Injil. Gelah kami pe ajar-ajarNdu, beluh ka kami ngabarken Injil, menceritakan. Ajari kami, gelah idah kami cara si ibahanNdu. Bujur Tuhan kami Yesus, gelah i bas kerinana e. Kai si ikatakenNdu, maka kerinana bangsa jadi muridNdu. Bere kami kengasupen termasuk kuasa. Sanga kami lawes ngabarken Injil, gelah kami mengabarkan Injil aru kuasa ras gegeh si iberekenNdu man kami. E maka labo perlu mbuesa kal pemeteh kami. Tapi si perlu e me adi kai si ikatakenNdu ndai, e me banci ipeseh kami. Bujur Tuhan kami Yesus, isembah kami Kam Dibata kami. Amin. Siulihi kai si ikataken i bas kitab Jeremia. Nina nderbih, "Sendah Kubereken man bandu kuasa nandangi bangsa-bangsa ras kerajan-kerajan lako, mbungkarken dingen ngeruntuhken, lako ngkernepken, dingen ngeradasken, lako manteki dingen nuan. Ula tenggala, ula nuan kam i tengah rambah duri." Iya, jadi dasar si pertama, pasti nge enggo lit i bas pusuh manusia ndai. Tenggalai jumandu si langa itenggalai, gelah kari banci iamburken Dibata pedahna ndai. E maka sinin si pertama kal, i ja kin Tuhan Yesus ngabarken Injil, kupilih Johanes pasal 3. Ya, adi Johanes pasal 3 bicara cakap Indonesiana pe sioge, Banci nge enggo sieteh. La banci lang nindu, e me cerita tentang Nikodemus. Jadi sanga reh Nikodemus ku lebe-lebe Tuhan Yesus, kai kataken Yesus man bana? La banci lang nindu ayat 3. Ngaloi Yesus, "Kukataken man bandu, ise pe labo nggejap Dibata Rajana adi la kin ia tubuh pedua kaliken." Nungkun Nikodemus man Yesus, "Banci kin kalak si enggo mbelin tubuh pedua kaliken? Lanai ia banci bengket ku bas bertin nandena, jenari tubuh pedua kaliken." Erjabap Yesus, "Kukataken man bandu, situhuna ise pe labo banci bengket ku bas Kinirajan Dibata adi la kin ia tubuh i bas lau dingen Kesah Dibata." Kai me idahndu i jenda i ruah Tuhan Yesus i bas pusuh Nikodemus? Duana ia guru. Nikodemus e me guru kalak Parisi, mengeteh undang-undang. Kalak Jahudi, ncege nina, "Guru, kam pasti rehna i Surga nari. Adi lang, labo banci ibanndu kejadin-kejadin tanda sengget si bage kal buena." Kai me akapndu perlu man ruahen i bas kegeluhen Nikodemus ndai, maka banci ia bengket ku Surga, maka banci kari isuan Tuhan Yesus katana ndai, kata Dibata e banci turah i bas pusuh Nikodemus. Si kuoge bahasa Indonesianya, kuoge saja Johanes 3 ayat 5. Ban enda kuakap si menjadi patokenta kal ma. Banci nge ogendu datas nari. Jawab Yesus, "Aku berkata kepadamu, sesungguhnya jika seorang tidak dilahirkan dari air dan Roh, ia tidak dapat masuk ke dalam kerajaan Allah." Kai me akapndu maka ikatakenna, syaratna kam maka banci masuk ke Kinirajan Surga, e me musti kam dilahirken. Ntah kai ge kari ceritana dilahirken, tapi e me lebe. Ayat 10, umpamana ka 10. Jawab Yesus, "Engkau adalah pengajar Israel dan engkau tidak mengerti hal-hal itu." Jadi si la ietehna ndai, e me kepeken si ibereken Tuhan Yesus syarat masuk ku bas Kinirajan Surga ndai. Siluhi ka, Yesus menjawab katanya, "Aku berkata kepadamu, sesungguhnya jikalau seorang tidak dilahirkan kembali, ia tidak dapat melihat kerajaan Allah." Ayat 5, jawab Yesus, "Aku berkata kepadamu, sesungguhnya jika seorang tidak dilahirkan dari air dan Roh, ia tidak dapat masuk ke dalam kerajaan Allah." Kai me akapndu iruah Tuhan Yesus, ibungkarken Tuhan Yesus, iradasken Tuhan Yesus i bas pusuh Nikodemus, makana kari banci Injil ndai isuanken. La banci lang ninta Nikodemus merincuh ia ku Surga. Ban enggo iakuina Tuhan Yesus rehna i Surga nari. E maka kataken Tuhan Yesus me. Jadi adi bage bas Nikodemus, kai kin syaratna masuk ke Surga? Gelah kari e iruahkenna, e maka ikataken Tuhan Yesus me kari syarat si erbanca ia bengket ku bas Kinirajan Surga. E maka banci ka siban terdauhen ma. Tuhan Yesus usur kal ia mengadaken tanya jawab man kalak si ajarina. E, ka bicara kusungkun ka kam. Kai nge syaratna nak maka banci kita bengket ku Surga nina kalak? Kai nge bandu jabapna? Kulihi gia. Kerinana kal jelma merincuh masuk ke dalam kerajaan surga. Bicara sungkun kalak kam, kai nge kuban syarat jarak jalanna, maka banci aku bengket ku bas kinirajan surga. La banci la nungkun kam lebe, kam ku surga kin enggo ntah langa, gitu. Katakenlah umpamana, si labo akapndu bage cocok sakal bagelah. Enda pe labo akapna cocok seduana. Tapi enggo ibegina syarat masuk ku bas kinirajan surga ndai, la banci la tubuh pedua kaliken. Adi la ia tubuh pedua kaliken, la ia banci bengket ku bas kinirajan surga. Ah, kuakap enggo rukur kam e. Kalak Parisi ndai la banna e dalanna bengket ku bas kinirajan surga e, kuakap lebe saja. Lain. Enggo tanamken kalak Parisi kal bas pusuhna sebagai guru ia, adi genapi kari undang-undang Taurat enda, banci kita ku surga tena. Reh Tuhan Yesus ibongkarkenna mah ndai. Kukataken tuhu-tuhu, adi la kin kam tubuh dua kaliken nina, la banci kam bengket ku bas kinirajan surga, enggo ruahna. Kiniteken Nikodemus ndai. E maka suankenna. Uga banna nuankenca. Ayat 13 kuakap, 14 banna nuankenca. Tidak ada seorang pun yang telah naik ke sorga, selain daripada Dia yang telah turun dari sorga, yaitu Anak Manusia. Ruahna leben ma. Ban si nentukenca ku surga ndai, si reh i surga nari ndai. 14. Dan sama seperti Musa meninggikan ular di padang gurun, demikian juga Anak Manusia harus ditinggikan, supaya setiap orang yang percaya kepada-Nya beroleh hidup yang kekal. Enggo suankenna. Ndai bungkarkenna lebe, gundari enggo isuankenna. Suankenna ndai pertama kal, surga e lit, Anak Manusia ndai rehna jah nari. E makana iteruskenna ka sada nari. Bage Musa, sakna Nikodemus tehna cerita Musa, uga Musa ngelepasken umat Israel sanga kalak enda erban dosa, enggo keri ia ipaguti nipe, janah kerinana kalak si ngenin nipe ular tembaga Musa ndai selamat. Itanamken Tuhan Yesus me cerita enda bas pusuhna, e maka itimaina. Dan sama seperti Musa meninggikan ular di padang gurun, demikian juga Anak Manusia harus ditinggikan. Kataken Yesus, maka la banci la ia mate i kayu persilang. E makana adi ia mate guna persilang, kai kuban dalanna? Supaya setiap orang yang percaya kepada-Nya beroleh hidup yang kekal. Ieteh Nikodemus kuga cara Dibata nampati kalak Israel, e ma adi idahna nipe Musa si ibuat i bas tembaga nari ndai, malem pinakit kalak ndai. Enggo suanna i bas pusuh Nikodemus. E makana ikut-ikut Nikodemus ia lalap, ndigan nge enda kari terjadi man gurungku si reh i surga nari ndai. Enggo tertarik, enggo mulai benih ndai menam-menam turah, tapi langa turah, tapi bas ukur Nikodemus, kunin dage kari cuba, tuhu kin kari ia isalibken. E maka bicara nindu pasal 7 kuakap. Je ka pe reh denga ka si nuan ndai, enggo ndai suanken mana ndai turah me kari. Johanes pasal 7. Enggo suanken Tuhan Yesus bas pusuh Nikodemus, ndai runtuhkenna lebe. Lo banci kam ku surga, adi sebagai guru kalak Parisi, enggo ruahna ma. Johanes pasal 7 kata je ndarat denga ka ia. Adi enggo suan, nandangi turah memang. Johanes pasal 7, jumpa kita je Nikodemus. Kuga nina ayat 40 koge. Adalah seorang di antara pemimpin-pemimpin yang percaya kepadanya atau seorang di antara orang Farisi. Tetapi orang banyak ini yang tidak mengenal hukum Taurat, terkutuklah mereka. Ayat 50. Nikodemus, seorang dari mereka yang dahulu telah datang kepadanya, berkata kepada mereka, "Apakah hukum Taurat kita menghukum seseorang sebelum ia didengar dan sebelum orang mengetahui apa yang telah dibuatnya?" Kita ulangi. Nikodemus, seorang dari mereka yang dahulu telah datang kepadanya, berkata kepada mereka itu, "Apakah hukum Taurat kita menghukum seseorang sebelum ia didengar dan sebelum orang mengetahui apa yang telah dibuatnya?" Jawab mereka, "Apakah engkau juga orang Galilea? Selidikilah Kitab Suci, dan engkau akan tahu tidak ada nabi yang datang dari Galilea." Nikodemus enggo belana Tuhan Yesus, enggo mulai turah. Jadi terakhir ka, adi senuan-senuan, labo mentes erbuah. Enda me adina payo kin kita nuan, ma? Iya, maka sinin ka kari pasal 19. Maka di pasal 19. Pasal 19, pas kari bage Musa meninggikan ular di padang gurun, bage me kari Anak Manusia, gelah kerinana kalak si tek man bana, dat kegeluhen si rasa lalap. Johanes 19, enggo mulai turah benih ndai, jenda tuhu-tuhu enggo turah. Kai nina je? Sioge ayat 39. Datas nari, Yesus dikuburkan. Sesudah itu Yusuf dari Arimatea, ia murid Yesus, tetapi sembunyi-sembunyi karena takut kepada orang-orang Yahudi, meminta kepada Pilatus supaya ia diperbolehkan menurunkan mayat Yesus. Dan Pilatus meluluskan perintah itu. Lalu datanglah ia dan menurunkan mayat itu. Juga Nikodemus datang ke situ. Dialah yang mula-mula datang waktu malam kepada Yesus. Ia membawa campuran minyak mur dengan minyak gaharu, kira-kira 50 kati beratnya, dan seterusnya. Enggo idahndu iruah Tuhan Yesus ndai, gundari sanga Yesus mate i kayu persilang, enggo sidah kai perbahanenna man Yesus ndai. Maka disungkunndu Nikodemus, katawari ia tubuh pedua kaliken, banci katakenna, katawari ia enggo tek, mulai me ibelana, mulai me ia berkorban. Maka labo lit, adi jumpa kam bas Padan si Mbaru, labo lit kalak si ngikut Yesus, la lit pengorbanenna man Tuhan Yesus. Ndai biar-biaren nge Yusuf Arimatea pe mbiar denga nge ia. Nikodemus pe mbiar ka nge ia. Tapi ncege ia tek, maka idahna Yesus ndai me penggenapen. Bas undang-undang Taurat Musa ndai, maka kerinana kalak si tek man nipe Musa lanai ia dat ukumen, genduari kerinana kalak si tek man Yesus si enggo mate ku persilang ndai, endam ia tubuh pedua kaliken. E maka labo kuakap mesera ngatakenca tubuh pedua kaliken labo lit bedana ras tek man Yesus. E maka kiniteken Nikodemus ndai banci idahndu jenda. Ndai melala bana ceritana. Silang-langna dilangin kam tubuh pedua kaliken, katanya. Uga rembus angin, bage me tubuh pedua kaliken, katanya. La iangka Nikodemus, iban Tuhan Yesus me istilah percaya, enggo tehsa cerita kalak Israel, uga kalak Israel ndai percaya man kai si iban Musa, gelah kalak Israel si tek ndai lanai mate erkite-kiteken dosana ndai. Maka bicara sungkunndu aku, man bangku tubuh pedua kaliken, ras tek man Yesus, la banci kupisahken e. Adi tek, ertina kai? Idah perbahanen kalak si enggo tek ndai. E maka jenda me Nikodemus erkiniteken, ncage ibungkarken Tuhan Yesus. Maka sebagai kalak Parisi, loang kandu kai si bahanndu ena, katanya. Adi la kin kam tubuh pedua kaliken, lo banci kam bengket ku bas kinirajan surga. Enggo kai gunana Tauratku enda? Ate Nikodemus sebagai orang Parisi si ahli Taurat ia. Tapi ipake Tuhan keahlian Tauratna ndai mengenai cerita Musa, itinggikenna nipe i padang gurun. Gundari ipake Tuhan Yesus me penggenapen hukum Tauratndu ndai, si enggo kataken Musa ndai, e me bas Anak Manusia si enggo nusur i surga nari ndai. Oke. Gundari si peduaken ka lebih murah. Si nin ka me orang kaya. Lukas 18 ayat 18. Ue, enda pe lit ka man ruahen, gelahna banci isuan. Tapi di Lukas 18 enda kari si idah, la ia nggit ngeruahsa, suanna saja tena ras. La itenggalaina jumana, langsung isuanna. E maka la banci turah, e maka ula kam nuan i tengah ramba duri, la banci turah e. Lukas 18 si nin. Enggo me enda tehndu ceritana, e me orang kaya sukar masuk kerajaan Allah. Ya, banci nge bandu judulna, tapi kuakap si payona adi menurut Jeremia, la atena ibungkarken, isuanna atena. Nah, lang seri nge Nikodemus ras orang kaya. Sioge cuba. Adalah seorang pemimpin bertanya kepada Yesus. Jadi enggo idahndu pemimpin kerinana ya. Ya, maka kam pe pemimpin nge, aku pe pemimpin ka nge. Ya. Adalah seorang pemimpin bertanya kepada Yesus, katanya, "Guru, guru yang baik, apa yang harus aku perbuat untuk memperoleh hidup yang kekal?" Sama dengan Nikodemus ya, dia juga berpikir tentang hidup kekal, masuk ke dalam kerajaan sorga, lahir kembali, ya. Enggo pergumulan ya. Apa yang bisa kubuat, kai nge ndai kubahan, maka banci kudat kegeluhen si rasa lalap? Ya. Jawab Yesus. Ya, maka adi reh kita ku Yesus, jawabna ma bage, Nikodemus ndai pe jawabna ka. Jawab Yesus, "Mengapa kau katakan aku baik? Tidak seorang pun yang baik selain daripada Allah saja." Ini pertama. Jadi harus dibongkar pemuda yang kaya ndai, dikatakenna Yesus baik, mesti ia mengaku apa? Bukan guru, tetapi Allah yang sesungguhnya. 20. Engkau tentu mengetahui segala perintah Allah. Pujina ma? Iya. Jangan berzina, jangan membunuh, jangan mencuri, jangan mengucapkan saksi dusta, hormatilah ayahmu dan ibumu. Pintar Yesus membawa hati orang yang harus lit je man ruahen. Ya, kalau kau katakan aku guru yang baik, ya, maukah engkau mengakui bahwa aku ini adalah Allah? Baru disambungkannya, "Tahulah kau semua firman Tuhan," kata. "Iya, apa itu?" kata, diceritakannya lah. Kata orang itu bagaimana? "Semua itu telah kuturuti sejak masa mudaku." Bukan diruntuhkan Tuhan Yesus kebaikan ndai. Iya. Jadi enggo ia rajin dalanken kata Dibata ndai kepeken, sura-surana gelah banci arah e kari ia bengket ku bas kinirajan surga, datca kegeluhen si rasa lalap. Jadi pang enda akapndu kita ngatakenca, e kak ndai rukur aku, enggo dalanken kalak kata Dibata e. Ku surga nge akapndu ia ntah lang. Inilah menjadi pergumulan. Kata orang itu, "Semuanya itu telah kuturuti sejak masa mudaku." Kuakap beluh ka kam ngatakenca Johanes pasal 5. Ingetndu, inget lang? Ipelajarindu Kitab Suci, kita emang bagian daya di. Tapi kada sada je la nggit. La pe la kam nggit reh man bangku ngaloken kegeluhen si tuhu-tuhu e. Pang ikapndu kita ngatakenca bas cerita orang kaya ndai, dalanken kata Dibata, labo si dat kegeluhen si rasa lalap. Enggo mbages penungkunen e, lo keri kam letek. Ih, enggo ka kudalanken kata Dibata. Pang ikapndu kita ngatakenca, bicara dalanken pe kata Dibata e, lenga bo si dat kegeluhen si rasa lalap ndai. Bicara persadandu, Johanes pasal 8, Johanes pasal 5 ayat 39, sioge gia lebe, gelahna ula kari ndohsa. Tapi enda enggo kuakap man ruahna, jadi enggo dalam sekali enda ceritanta enda. Iya, ya, Johanes pasal 5 kuakap. Jadi, adi pelajari Kitab Suci, Bible study, sekolah teologia, nai nari pe enggo mbue. Seri ras pemuda bayak ndai pe enggo mia, Nikodemus pe enggo mia. Kuoge cubaken, tah banci kari sidah je Johanes 5 ayat 39. Kamu menyelidiki kitab-kitab suci. Ma pujina kalak ndai? Sebab kamu menyangka bahwa olehnya kamu mempunyai hidup yang kekal. Jadi kai kurangna? Tetapi walaupun kitab-kitab suci itu memberi kesaksian tentang Aku. Nah, banci aku ngadi je sentisik. Maka Nikodemus ndai lulus ia. Ban Kitab Suci ndai menceritakan tentang Tuhan Yesus. Mulai bas Musa nari enggo kataken, Anak Manusia enda pagi reh, isalibken, kerinana kalak si tek man bana, selamat ia bage sanga Musa i padang gurun. Jadi kai salahna si dalanken kata Dibata e? Payo. Kamu menyelidiki kitab-kitab suci, sebab kamu menyangka bahwa olehnya kamu mempunyai hidup yang kekal. Tetapi walaupun kitab-kitab suci itu memberi kesaksian tentang Aku, kai kurangna? Namun kamu tidak mau datang kepada-Ku untuk memperoleh hidup itu. Jadi beda ya, beda kal kepeken ndalanken kata Dibata ras ngaloken Yesus, "Akulah jalan. Yesuslah Juru Selamat." Kitab Suci ndai nuduhkenca. Tapi adi la kita reh man bana, labo banci si dat. Enda me kari persoalen orang kaya ndai. Siterusken. Nah, ndai enggo idahndu kari, bandingkenndu kari Johanes 5 ndai ma, ayat 39, 40. Jadi Injil Johanes pe sering kepeken ras Injil Lukas ma. Ia, adi la reh ia ku Juru Selamat e, enggo pe dalankenna kerinana kata Dibata e, kata Dibata e la kepeken banci menyelamatken. Salah aku ntah lang? Coba kari ukur-ukurindu. Dalanken kata Dibata nina pendeta nari, la ka kita selamat nindu. Kari coba ukurken e. Ya, sebab kuakap la mesera ma, i surga pagi la lit kata Dibata. Yesus ngenca lit i surga. Enggo, sekali ukurkenndu kari mbages-mbages e. Aku enggo kudalanken, enggo rajin aku erminggu. Enggo bagi pemuda ndai ma, sinin. Enda bongkarken Tuhan Yesus e. Mendengar itu, Yesus berkata kepadanya, "Masih tinggal satu hal lagi yang harus kau lakukan. Juallah segala yang kau miliki dan bagi-bagilah itu kepada orang-orang miskin. Maka engkau akan beroleh harta di sorga." Jadi bicara dayakenna pe hartana ndai, labo ia dalan ku surga. Lit kari hartana i surga. Kemudian datanglah kemari dan ikutlah aku. Enda kak la ia nggit. Ma bage adi enda, enda me atena me ndai, isuanken saja i tengah rambah duri e, tah datca keselamaten si tuhu-tuhu, la ruahna. Soge, ketika orang itu mendengar perkataan itu, ia menjadi amat sedih sebab ia sangat kaya. La ia nggit ibongkarken, igantiken alu Tuhan Yesus. Ketika orang itu mendengar perkataan itu, ia menjadi amat sedih, sebab ia sangat kaya. Lalu Yesus memandang dia dan berkata, "Alangkah sukarnya orang yang beruang masuk ke dalam kerajaan Allah. Sebab lebih mudah seorang unta masuk melalui lubang jarum daripada seorang kaya masuk ke dalam kerajaan Allah." Dan mereka yang mendengar itu berkata, "Jika demikian, siapakah yang dapat di..." Murid-murid pun memikirkan orang kaya ini harus masuk ke dalam kerajaan sorga karena semua firman Allah dalam hukum Taurat sudah dia lakukan. Inilah reaksi mereka, dan mereka yang mendengar itu berkata, "Jika demikian, siapa yang dapat diselamatkan?" Bagaimanalah Tuhan Yesus coba? Ayat 27, kata Yesus, "Apa yang tidak mungkin bagi manusia, mungkin bagi Allah." Di sini kuncinya. Keselamatan itu hanya mungkin bagi Allah. Bagi usaha manusia ndai, adi la kin bongkarken suan, la ia banci bengket ku surga. Ndai enggo sikataken sinin ka sekali nari, mo bage ndai enggo sipastiken ndai sinin cuba ka Johanes ndai kai nge bongkarken. Lit ka kupilih sada, e pe kalak bayak kal. Jadi ula ka sikataken ban ia bayak, maka la ia ku surga. La ia nggit ibongkarken, tapi la ia nggit ngaloken Yesus jadi juru selamatna. Kalak ndai pe selidikina saja Kitab Suci, la ia nggit Kitab Suci ndai babana kita ku Tuhan Yesus, Tuhan Yesus ndai tolakna, Kitab Suci ndai dalankenna. E maka ndai kukataken, apakah nanti berat, benarkah ini kupikir? Kam tadi pikirken yo. Dalankenndu kata Dibata e. Erminggu kam, berekenndu perpuluhenndu, ertoto kam. Rehna Tuhan Yesus, "Labo kam ku surga ena," katanya. La nduken kari enggo sengget kal kita. Sebab Kitab Suci si pelajarindu e ras si dalankenndu e kerinana nuduhkenca man bangku nge, katanya. Tapi la kam nggit reh man bangku ngaloken kegeluhen si tuhu-tuhu ndai lit man bongkaren. Lalah kam sangana rajin e. Rehna Tuhan Yesus, "Tenggalai jumandu ena, lo banci bagena," nina ma. Sedih, sedih ia mulih, wah, susah ia. Engkai maka ia susah? Ban la ia nggit ibongkarken si enggo iangkana ndai, ras ikutkenna min ndai Yesus. Ban Yesus ndai nge juru selamat. Sinin sada nari, e pe la ka usah ka mesera sekal. Kupilih Sakeus. Beda mai pe kalak bayak. Tapi nindu kari i ja ia nggit nukarkenca. I ja kari nggit ia ruahna. Ya, ruahna kari bas apai ruahna Johanes enda, Sakeus enda, makana banci datca keselamaten ndai. Lukas pasal 19, maka Injil Lukas melala kal menceritakan tentang keselamatan. Ban Yesuslah juru selamat. Ya. Jenda pe lit piga-piga selamatken adi ogendu. Enggo? Jadi pasal 18, orang kaya ndai la selamat, mulih ia aru sedih ma. Sinin Sakeus. Yesus masuk ke kota Jeriko dan berjalan terus melintasi kota itu. Di situ ada seorang bernama Sakeus, kepala pemungut cukai. Jadi cerita kita sekali ini tidak ada orang bodoh-bodoh. Orang-orang yang sudah keren semua. Nikodemus orang keren sebagai guru orang Farisi. Pemuda yang kaya juga orang keren. Sudah melakukan semua undang-undang Taurat. Pemimpin lagi, Yohanes pasal 8 ayat 39, orang-orang yang sudah menyelidiki kitab suci. Ya, Yohanes pasal 5 juga menyelidiki kitab suci. Kerinana e, kalak e ndarami gelah banci datca keselamaten. Tapi masing-masing ia nuan ia i tengah rambah duri. Enda sinin ka, Yesus masuk ke kota Jeriko dan berjalan terus melintasi kota itu. Dan di situ ada seorang bernama Sakeus, kepala pemungut cukai, dan ia seorang yang kaya, sama dengan pemuda tadi. Ia berusaha untuk melihat orang apa Yesus itu. Beda ya? Labo undang-undang ndai si mendalankenna, tapi merincuh kal ia nandai Yesus. Lalah kam pe kari enggo bage, undang-undang ndai meriah kal akapndu ndalankenca. Tapi la kam bage Sakeus, kuga kin Yesus enda? Enggo lain ma. Sabap Yesus ndai me juru selamat. Ia berusaha untuk melihat orang apakah Yesus itu. Tetapi ia tidak berhasil karena orang banyak, sebab badannya pendek. Maka berlarilah ia mendahului orang banyak, lalu memanjat pohon ara untuk melihat Yesus yang akan lewat itu. Ketika Yesus sampai di tempat itu, ia melihat ke atas dan berkata, "Sakeus, segeralah turun, sebab hari ini aku harus menumpang di rumahmu." Di mana undang-undang Taurat? Di mana kata Dibata ndai? Kata Dibata ndai kuakap, "Sakeus, aku mau menumpang di rumahmu." Yesus. Oke? Iya, baru kita selanjutnya. Lalu Sakeus segera turun dan menerima Yesus dengan sukacita. Ngadi kita ayat 6. Enggo la kin ia ndai meriah akapna adi enggo kepala pungut cukai? Sungkun ka pemuda si bayak ndai. La kin ndai akapna meriah? Kai nari kin ia kurang? Ia nguda denga ka, enggo ka ia bayak, enggo ka dalankenna kerina kata Dibata. Sakeus pe bayak ka ia, pemimpin ka ia, la kin akapna meriah? Makana Sakeus katakenca, "Lang, ngasa reh Yesus, e maka kari enggo lit kata bersukacita ia." Ya. Tetapi, maaf. Lalu Sakeus segera turun dan menerima ise? Yesus. Ula kari kita lupa. Oh, kam banci enggo pergereja, enggo kam peridiken, kerinana undang-undang dalankenndu. Tapi tah labo kari datndu arah undang-undang ndai keselamaten e. Seterusken ka, banci kari sidah bas kai kita man ruahen, ma. Ketika Yesus sampai ke tempat itu, ia melihat Yesus ke atas dan berkata, "Sakeus, segeralah turun, sebab hari ini aku harus menumpang di rumahmu." Lalu Sakeus segera turun dan menerima Yesus dengan sukacita. Aku la kueteh engkai makana Alkitab ngatakenca, adi Sakeus enda ngaloken Yesus bersukacita kal ia. Ya, ntah kam, lo kin akapndu meriah ngaloken Yesus, peteku ka. Sada banci ka kari Yesus ndai ngganggui siakap bage. Iya, bagi pemuda ndai ma enggo mengganggui kal akapna Yesus, njagi kataken Yesus, syaratna adi ku surga atendu, jualken hartandu, gelah lit kari hartandu surga. Njagi bage bereken man kalak miskin, e maka mari ikut aku. La ia nggit, la ia nggit iruah. E maka la jadi man bana keselamaten ndai. E maka man Jeremia kataken Dibata, ruah lebe ya, ncege suan. E maka na banci kari turah. Kalau Sakeus ndai, mis ia turun, ma bagi ketika Yesus sampai ke situ, ia melihat ke atas dan berkata, "Sakeus, segeralah turun, sebab hari ini aku harus menumpang di rumahmu." Lalu Sakeus segera turun dan menerima Yesus dengan sukacita. Orang bayak pemuda ndai mulih alu gulut ukurna. Adi Sakeus alu meliah ukur alo-alona Yesus. Kai bedana? Kari banci kam nungkun. Kai nge bedana makana Sakeus enda meriah akapna ngalo-ngalo Yesus, adi kalak bayak ndai uga makana lang? Ya, pasti nindu ruah nina la ia nggit, ma bage? Ena, ruah ena nina la ia nggit. Adi Sakeus, meriah kal akapna, la lit masalah kai pe. Oge ge aku terus dah kam la lit masalah man bana. Sioge. Ayat 6, "Lalu Sakeus segera turun dan menerima Yesus dengan sukacita. Tetapi semua orang yang melihat hal itu bersungut-sungut, katanya, 'Ia menumpang di rumah orang berdosa.'" Kalak si deban jungut-junguten. Ya. Terus ayat 9, 8, gula kita ndekahsa. Tapi Sakeus berdiri dan berkata kepada Tuhan, "Tuhan, setengah dari milikku akan kuberikan kepada orang miskin, dan sekiranya ada sesuatu yang kuperas dari segala seseorang akan kukembalikan empat kali lipat." Mis kal ruahken Sakeus, si erbanca la kari turah kata Dibata enda, atena. Ia mis kal ruahkenna. Ia mintes kal ruahkenna. Makana turah kata Dibata ndai. Apa si turah e, Pak? Begiken min ayat 9. Kata Yesus kepadanya, "Hari ini telah terjadi keselamatan kepada rumah ini, karena orang ini pun adalah anak-anak Abraham, sebab Anak Manusia datang untuk mencari dan menyelamatkan yang hilang." I ja bedana? Kalak bayak ndai engkai kap ndu maka la nggit dayaken hartandu, gelah lit hartandu i surga nina, engkai kap ndu maka la ia nggit? Pasti jawabndu, enggo akapna cocok dalam posisina ndai, muda, pemimpin, dan bayak, dalankenna kerinana Undang-undang Taurat, lanai akapna lit si kurang. Reh Yesus, sada pe ena la banci erbanca kam ku surga. Bicara dayakenndu pe hartandu ena, gelah lit kari hartandu i surga nge, lang labo e dalanna kam ku surga. E maka gundari ikut aku, je la ia nggit. Ban enggo akapna cocok kal dalan si dalankenna ndai, arah kerinana lagu langkahna, patuh ia kitik-kitikna nari, lanai akapna lit salahna. Em, kita bicara kusungkun ka pe kam, banci ka nge akapndu lanai lit salahna. Tapi bas pusuhta ndai ngeranai lalap. Kai nge nde kuban, maka min aku bengket ku bas kinirajan surga. Rehna Yesus wari enda kuakap katakenna man bandu, ruah si ndekah ena, suanken si mbaru enda. Kai si mbaru enda? Adi pelajarindu pe Kitab Suci ndai, labo e erbanca kam ku surga. Dalankenndu pe Kitab Suci ndai, labo e erbanca kam ku surga. Si erbanca kam ku surga, adi reh Yesus, "Aku kap dalanna ku surga e. Anak Manusia e nge si banci nasapken dosandu ndai. Labo kitab Pustaka Si Badiandu ndai." Tah perlu kali lit man ruahen, kai dasarndu? Jenda, kata Yesus kepadanya, "Hari ini telah terjadi keselamatan kepada rumah ini." Yesus nca pangatakenca, "Karena orang ini pun anak Abraham," e la siureken. "Sebab Anak Manusia datang untuk mencari dan menyelamatkan yang hilang." Ndiganai kam reh man Yesus, e nge nentukenca maka kita ku surga ntah kita ku neraka. Lit ka sada nari ceritana, pe la mesera. Cerita Johanes pasal 4, enda la kuogeken. Kam pe enggo tehndu. Perempuan Samaria. Enda kalak perdosa ma, Johanes pasal 4, e ceritana kalak perdosa. Iya, kai kak ndu ruahna ya? Ras kai kak ndu suankenna? Kuakap mis beluh kam ngatakenca. Ban ia kalak perdosa ndai, murah kal kin akapna. Ma bage, panggil perbulangenndu nina, mis ingetkenna kal peguna si pagit ndai, la kal perbulangenndu nina, ipayo kal ngena lima perbulangenndu, si ah pe la kau perbulangenndu nina, mintes kal talang perukurenna, e maka lawes si ku kota Samaria, mintes kal ia bersaksi. Lit aku sekalak jumpa nake, katanya. Katakenna kal kerinana kai si kuban, katanya. Mungkin ia nge nabi ndai, i kena reh kena nina, enggo nterem kalak Samaria ngikutken Yesus, erkite-kiteken enda. Kai me kak ndu si ruah dage makana banci menjadi ya? Adi kalak bayak ndai, pemuda si bayak ndai, lanai lit man ruahen. Engkai maka lit man ruahen? Sebab kitik-kitikna nari enggo dalankenna kata Dibata e. Kai pe la lit kurang. Iya. Si kurang sada ngenca. La ia nggit reh ku Tuhan Yesus, Tuhan Yesus ngenca nggit reh man bana. E makana uga nde keadaanna ndai, bagi saja min tambah, tambahi saja bage. Wo, enggo bujur, enggo bujur nina me Tuhan Yesus. Tu, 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 payo kal kam e, enggo kam ku surga nina me ndai. Enggo jore kal ukurna bage. Nikodemus ndai pe bage, enggo sebagai guru ndai enggo meriah kal akapna. Tapi la banci e jadi, adi la kin iruah. Adi bage Nikodemus orang besar. Kai nari pemuda ndai pe pemimpin orang besar. E maka Sakeus pe orang besar. Kam pe banci orang besar. Tapi lit ka je perempuan Samaria pe, e pe jagona ka nge. Tapi ia la mesera akap Tuhan Yesus ngatakenca, "Kai akapndu iruah bas kam, makana banci kari terjadi keselamaten ndai? Adi la iruah, la iruntuhken, e la banci sisuan. Adi la sitenggalai jumanta, lo banci sisuan, jong pe la banci nggit je turah." "Kai me akapndu," nina Tuhan Yesus, "e naruahken. Bage pemuda ndai kap kam e, enggo patuhsa kam erminggu. Jadi ban patuhna kam erminggu ndai, enggo ka perminggunndu ndai banndu dalan ku surga, e me ruah nina," katanya. "Nah, inari kal kam mehuli bas gereja enda," katanya. "I kam nge si enggo menelidiki Kitab Suci kal, gelarndu pe enggo doktor teologi," nina. Tapi rehna Tuhan Yesus, "La kam reh man bangku ngaloken kegeluhen si tuhu-tuhu e. Sebab kegeluhen si tuhu-tuhu e la bas pemeteh ndai, e me i bas Tuhan Yesus sendiri." E maka perlu kal nge si ruah. Adi lit si ban andilna. Ndai di Johanes pasal 5, andilna ban kalak ndai kai, menelidiki Kitab Suci. Bible study ia, erpuasa ia, tapi la ia nggit reh man Yesus. Ntah e nge kari perlu iukurkenndu. Kata Dibata e enggo tatindu, perminggun pe labo pernah. Ih, buktina aku enggo ngaloken Yesus, mara minggu aku. Kam nungkunca. Ue. Adi oge bas Pustaka Si Badia, kalak erminggu pe lit kerasuken. Markus pasal 1 ka e. Iya. Iya. Judas Iskariot pe erminggu nge lalap. Tapi labo seh ialokenna Yesus. Jadi banci kari kita rukur, aku kai kin enda man ruahen ke? Jadi adi lawes kita ngabarken Injil, enda man Tuhan Yesus pelajaren man banta. Pemuda bayak si patuh ngikutken undang-undang, bagenda man Tuhan Yesus ngeruahsa, tapi la ia nggit ngikutkenca. Tapi Sakeus, bagenda man Tuhan Yesus ngeruahsa, nggit ia, e maka terjadi keselamaten man seisi jabu enda. Adi Nikodemus ndai, ban ia guru, ndekah maka turah senuan-senuan ndai. Tapi bas berngi ndai me enggo ikataken Tuhan Yesus, "Adi la kin kam tubuh pedua kaliken, lo banci kam bengket ku bas Kinirajan Surga." E maka sambungna, "Uga Musa meninggiken ular i padang gurun, bage me pe kari Anak Manusia enda ipeganjang, gelah kerinana kari kalak si tek man bana, ula mate, tapi dat kegeluhen si rasa lalap." Ibegiken Nikodemus enda, dungna ngaku ia, "Endam si enggo itetapken Dibata ndai dalan pulah bagi jaman Undang-undang Taurat, enda penggenapenna i bas Yesus." E maka mulai me teridah uga ia ras Yesus. E maka ia bertobat, sanga Yesus mate i kayu persilang genap man Nikodemus. Enda me ular si itinggiken Musa ndai, genduari enggo reh, enggo jadi keselamaten man kerinana kalak si tek man bana. Labo ban ia kalak Parisi, labo ban dalankenna undang-undang, tapi ban dalan si enggo itetapken Dibata ndai idahna, jem Nikodemus lahir pedua kaliken. Enda me erkiniteken, e maka Nikodemus i bas cerita enda pang ia i lebe-lebe Pilatus, i lebe-lebe jelma si nterem isaksikenna, maka ia enggo erkiniteken maka Yesus enda me si mereken keselamaten man bana. Adi perempuan Samaria ndai la kap si gedang kal ma? Ia, enggo tehna, ia, aku kalak perdosa. Ia, tehna kak kerina enda. Ia, berarti adi enggo tehna kerina kai bas pusuhku enda, lanai bo tersembunyiken. E maka isaksikenna me man kalak si deban ndai. Jadi, adi lit kari penungkunenndu, ntah sangsi denga kam, banci nge kari sungkunndu arah Radio Perjanjianna, gelombangna, nindu ras nomor HP-na, adi lit penungkunenndu, meriah ukur kami. Adi lit banci beluh kami nampatisa, isampati kami, adi lang, si lang-langna lagia, banci kami ertoto guna kam. Ras kita ertoto. Enggo idah kami Tuhan kami Yesus sebagai pekabar Injil. IruahNdu njage maka isuanNdu. Idah kami si ruahndu ndai deba layang nggit. Mulih ia alu kecewa. Deba enggo ruahndu, tapi lenga turah, e me Nikodemus. Bage ka pe Sakeus. Bage kam reh ku je, bage me itadingkenna, dungna mis datca keselamaten si tuhu-tuhu. Tuhan kami Yesus, adi lit i bas kami enda, nungkun denga pusuhna. Ntah ku surga ia ntah lang. Mindo kami, gelah sungkunna kam. Gelah banci Yesus Tuhan kami ndai njabapsa ia, gelah ula ia ermbera-mbera, tapi lit kepastianna. Isembah kami kam, Tuhan Yesus, enggo ajarindu kami, uga ngeruahken, mbongkarken, ncege nuan, dungna turah kiniteken Nikodemus. Isembah kami kam, Tuhan kami Yesus, si ngajari kami. Amin.